Randeka kan wakate lo saseka neleka siku leri narikuma rakuba hingisela ritora shkwembu ai ringe ni cancer eka mani wantamu kamina itala cancer kanomika isela wona kesene kama hungu ya awara ya lungu mahungu la makase mina fundisi malumane PR eka kereke ya sigurana munta nona bela lesako munamila ndelaka munami yingiselaka munami ngakusiboneni masibona leswaku technology ayinayipurile mawaku mele kuboneni ka ntirho lowo saseka ni pfumeleleni ni nghena eka rito ra xikwembu leri lavaka ku ni avela ri huma mbilwini ya mina loko yingisela ri kona ni byelana na van'wana nandza wa xikwembu ku kona eka munghana lonene makombandlela a va tsutsumeni va ta pfuneka hi swakudya swa moya swakudya swa vutomi leswi nga ta ku pfuna rito ra hosi loko ri nghena ka wena ri susa leswi nga lavekiki ri fana na mbewu leyi nga byariwa emisaveni leyi noneke xa rito ra xikwembu eka vakorinto wo sungula ku avanyisa ka 13 ni lava hi hlaya verse number 11 marito lama na nkoka lama lavaka ku vulavula hi wona wanuna la nga tsala marito lama u ri loko ndza ha ri xihlangi a ndzi vulavula ku kotisa xihlangi a ndzi ehleketa tanihi xihlangi ndzi pimanisa tanihi xihlangi kambe siku ndzi hundzukeke wanuna ndzi tekele swa vuhlangi ndzi swi veka ehansi wayi muhlaya ndzimana leyi pfunisi mutsari wa buku leyi kumbe wa marito lama u ri loko ndza ha ri xihlangi xo sungula a ni vulavula ku kotisa xihlangi a ni pimanisa na ku ehleketa tanihi xihlangi kambe siku ni hundzukeke wanuna kumbe wansati laha tilerile ya ku se a cinca a kula na va ku vulavula na n'wina hi ti-levels na ku vulavula na n'wina hi xigava hi xiyenge xa ku kula ka vanhu vana vani leswi nga na nkoka evuton'wini i ku va ku fika kun'wana u swi vona leswaku a na ha endli ku fana na nkarhi luwa se na kula mara hina vanhu lava malembe ya vona ma nga tala ma nga henhla loko languta pasi ra yena ra ku komba leswaku i munhu loyi a nga na malembe ya kahle mara loko u tshunela fana yena n'wi landzelerisa u n'wi vona leswaku a nga le ku kuleni evuton'wini u tlhela u hlangana un'wana a ri ntsongo hi malembe loko u n'wi landzelerisa u vona leswaku i malembe ma nga lamatsongo mara vutomi bya yena byi le ku kuleni ni lava ku paluxa swilo swimbirhi kumbe swinharhu eka siku ra namuntlha leswi lavaka leswaku ni ku kombela ka swona ku hi vakorinto leswaku loko wa ha ri xihlangi a wu endla swona kambe ku sungula ku kula u hundzuka wanuna u hundzuka wansati nga vani evuton'wini loko ri na munhu loyi a lolohisa a lava ku tirhisa rito ra ku bola ni ri mpfunisi loko ri na munhu loyi a karhataka i munhu loyi u n'wi landzelaka mi vona a nga kuli loko ri na munhu wo nandziha ku ri na munhu wo tsakisa ku ri na munhu wa ku hlohlotela i munhu loyi loko u hanya na yena u tshama na yena u n'wi vona leswaku u le ku kuleni hi maendlelo hi mavulavulelo na xilo swi yisa eka number 1 ya mina ya ku va munhu a kula eku vulavuleni marito ma aka marito ma vavisa ma tshova ku na vanhu lava kolotaka ku kula number 1 eku vulavuleni ka vona hi na vana kereke loko va yima mahlweni ka vanhu a vulavula van'wana sonta leyi taka va ha vuyi hi ku munhu loyi a nga le ku kuleni ku vulavuleni hi na vanhu lava va vulavula xikarhi ka vanhu vanhu lava ha naveli a ta aka group ya vona hi na munhu loko a vulavula ku na vanhu lava vavisekaka timbilu ta vona ku na vanhu vo tala ku hlangana na vona a ku ni vavisekile u tshama na yena hansi u n'wi vutisa i yini xi nga ku vavisa ni vavisiwa hi munhu wo karhi loko a vulavula marito va fana laha u nga va u tiva phasi ya munhu u nga va u tiva vuvabyi bya munhu u nga va u tiva ku tsandzeka ka munhu u nga va u tiva weakness ya munhu mara marito ya wena a ma hi kombe leswaku u munhu wa vutihlamuleri u munhu loyi a nga kula nga na mali eku vulavuleni emahlweni ka vanhu van'wana u nga vi munhu wa ku tsakisiwa hi ku ni n'wi vavisile ni n'wi bile ni endla swo karhi a nge he tihlamuli a nge he tshuneli u wina yini u tsakisiwa yini
sama ufana kama munhu nkarhi hi lava van'wana loko va vulavula a pfala na tindleve a wu naveli ku twa marito lama landzelaka ya vutomi bya yena ku vulavuleni n'wana mhani a timithinini ta famili a timithinini ta le tirhweni loko za u yimisa voko wena va languta hansi vanhu va tiva leswaku u na marito yo tlhava u na marito ya tingana u na marito yo komaka u kuli loko u vulavula na vanhu a wu xaveleli wa vulavula leswi vana swi ku tsakisaka leswi sungula kula eku vulavuleni ka wena ndzi ku byela vanhu van'wana ku ri loko munhu a vabya xibedhlele van'wana va qualify ku ya va ya pfuxela muvabyi xibedhlele lava swi tivaka loko munhu a vabya u pfuxiwa na hi vanhu lava fikaka va vulavula wena loko u fika la xibedhlele u n'wi vona ku mpela wa vabya wa famba veka ku tikhoma nomo u yayaya se ka fambiwa la kasi vabya so yo wa famba munhu loyi u veka n'wi hetisa mara lava nga kahle loko va fika wena dokodela loko a ta wa ku discharge wena wa se u kahle wa huma i mavulavulelo va vona titwa na matimba andaka va swimambiri manharhu va ku wa betela a nga nwanga pilisi u nwe marito lama ma hanyisaka xa lexi fane ku kula ka xona kula eku languteleni ka swilo leswi swi lavaka you must grow in waiting Abraham na Sara xikwembu swi ri ka vona u ta va wanuna wa matiko u ta va wansati wa matiko mara n'wana a nga kumeki va langutela n'wana a ya fika loko se va dyuharile vhesele yi tobaka leswaku Abraham na Sara va nwile Abraham na Sara va holovela ku n'wana a nga fiki n'wana ku dyondzisa leswi n'wana mani ya ku langutela swilo swa wena na ku fika laha swi nga kona ku na mananga la xikarhi langutela ntirho u langutela vukati u langutela breakthrough ku boxekaka ka wena a wu nga ta pfuka nampundzu ku thumba hi leswi ku va na swilo la xikarhi leswi lwaka na leswi u swi lavaka dyondza mhaka leka pfunisi van'wana swilo leswi u lavaka leswaku swi ku humelela swilo leswi u swi yimeleke evuton'wini bya wena swo endla a nga ku swi na tindleve swa switwa naswo swi hlwela swi nga fika wena mara munhu wa kahle hi loyi a ngo ni le ku kuleni ka ku langutela na swi tiva leswaku one day swi ta fika ka mina mara problem ya hina hi hela mbilu eku languteleni hi fika laha hi nga swi kotiki ku yimela swilo swa hina swi ta fika vukati you must grow in waiting wu ta fika ntirho wa wena kula ku languteleni n'wana i ta n'wi kuma kulani ku languteleni na swi tiva leswaku mina ku ni yingiseleni mara swi kahle loko hlohlotela leswaku na mina vukatini bya mina loko ni heta ku teka nsati hi na malembe manharhu mo vupfa va ku xihlangi swi nga kumeki van'wana lava hi nga sungula na vona va tivula hi nga swi teka nkarhinyana va vhaka vanhu van'wana va hi advisa va ku endla yini na yini n'wana a ta kumeka mara hi langutela ku fika loko xikwembu swi hi tsundzuka na ku tiva vanhu wake ku hela mbili mara no kombela yima ku languteleni leswi swi lavaka xikwembu ta ku nyika swona ku kula ka vunharhu loko ni lavaka ku kula ka vona ni lava ku kula ka ku dilana na swiyimo leswi ku vavisaka kula ka ku dilana na swilo leswi humaka ka vana lava wena kula ka ku dilana na swilo leswi humaka handle swi tela ku ta ku veka hansi loko ya ka humelela vuton'wini na valala na vona va ta va tele a wu ni twanga na ngena loko ya ka u kula u khandluka vuton'wini na valala va kurisa sweswo loko ka u nga tivi mhaka leyo u ta endla swona fana ni bibeleni yi Nehemaya aka rirhangu loko rirhangu ra ha ri hansi a va tanga va Tobiya na va Sanbalati na va Geshem mara va aka rirhangu ra yena se ni ehenhla yini loko a fika henhla hi loko va Tobiya na va Sanbalati va ku ka yena chika u ta vulavula timhaka la hansi na tlhela ni pfale loko foundation a va nga mara loko va sungula ku ta a va
vona ku ri iza lento stopeki va vona ka wa ha yimiseki va sungula ka ku tiva vanhu lava wena futhi tidyondzisani va strategy xa ku tiva ku u dilana njhani na swilo swo huma handle vanhu lava va nga vaviseka vuton'wini va vavisiwe hi mavarivari va vavisiwe hi swilo swo huma handle va vavisiwe hi vaTobiya na vaSanballat mara Nehemiya a va hlamula a ni le ku endleni ka ntirho wukulukumba ku fika laha a nga fika kona ntirho lowu nga wu endla ku fika laha u nga fika kona wa weka ku u chika u ya a buwa na vanhu ehansi na ntirho lowu wa wu endla malembe yo tala wa weka ku u chika u hlongorisana na vanhu ehansi na vanhu lava va ku vona ku le henhla va lava u chika u ya ka levhele ya vona leswi na ku kombela swona swi ta ku cinca malavani ku va u suka ka position leyi u nga ka yona ya honor ya respect leyi ku hloniphaka hi ku tiva ka uri munhu wa ndzhuti hi ka va u hlongorisana na vanhu namuntlha ku nga tiko ra tifoni loko va ha cacana vafana va teka swinepe hi languta hi ku a swi nga bohi ku ri u chika u hlongorisana na vanhu lava dilana na swilo swa wena ku komba leswaku a swi tiva ku the more I grow the more ya henhla the more va lwana mina va nge ku tshiki va lala loko ku vona ku leswi swi endlaka hi leswi na vona va swi navelaka bibeleni loko Davhida a heta ku cheriwa hi mafurha yi ri vafilista va n'wi vondzoka hi tlhelela ndzhaku loko Davhida a nga se cheriwa hi mafurha vafilista a va nga n'wi landzeleli mara va lo na vona oyili a henhla ka yena va lo na vona ku nuhela va lo na vona matimba va lo na vona success va lo na vona u aka yindlo va lo na vona u xava movha n'wana wa wena a graduate u extenda yindlo u sungula ku endla khumbi u sungula ku cinca movha u sungula ku tikomba leswaku Yehovha u hlamurile a va languti ku hlupheke njhani taka hi kona va languta laha u nga fika kona i va sula ku ku hlongorisa why ku va landzelela mina ni rhandza marito lawa veni munhu u ku dya swirhende a swi kona hi tlhelana swa ku munhu u ku dya swikun'wana munhu u ku dya swirhende why munhu u ku dya swirhende u le ndzhaku ka wena wena u le mahlweni ka yena loko a ku ri na xivangelo xa munhu ku dya swikun'wana a ta ku tlherisela ndzhaku loko a dya swirhende u tshike na swirhende u le ndzhaku wena u le mahlweni yo hetelela tola ka yona u fane u kula eku tiveni ka ku tumbeta timhaka ta vutomi bya wena Samson loko Delila a ta ka yena u ri ni byele xihundla xa matimba ya wena bibele ri Samson a paluxa xihundla vafilista va sungula ku n'wi tsema nhloko va tsema misisi va susa matimba ya yena ni se i mani a nga pfula nyama i Samson a nga pfulela vanhu nyama ivi a kuma leswaku matimba ya yena ma fambile nyangwa wo pfuriwa hi wena u byela vanhu swihundla swa wena u byela vanhu leswi endlaka muti wa wena wa successful u byela vanhu leswi endlaka business ya wena yi kula u byela vanhu leswi ku endlaka u va wanuna na wansati wo tala a hi hinkwaswo u fanele ku byela vanhu swin'wana swi tumbete va Delila va lava ku ta ku veka hansi tiva timhaka leti faneleke ku ya vanhwini leti fanele ku vuya ka wena ni ku pfalela nakambe hi leyi loko Yesu a ri na vadyondzisiwa va 12 loko a ya Getsemani u fambe na vanharhu a siya 9 why a va siyile va ri vadyondzisiwa va yena hambi munhu wa n'wi tshemba njhani swin'wana leswi ku vavisaka va n'wi byeli hi ku munhu yaloye ta tlhela a ku hetisa vana va mhani ni nga vulavula na n'wina ma swi tivaka ntirho wa mina wo vulavula mara lava ku tlhela hi teka nkarhi loyi ma ni wa ntamu nkhale wa mina u hi nyike nkarhi hi tlhela hi vuya ka wena hi ta khensa hi ku yana ni mahlweni jobijob n'wana mhani mi tirha mi ya mahlweni ya hina yi pfala kwala ya ntirho wa Xikwembu hosi ya matimba a yi pfuneni mi katekisa hi vito ra Yesu amen.